Welkom allemaol hie, Oud-Gelaen. Vanmörge höbbe v'r mit de hermenie de Sint-Cecilialaan geopend. Dat waor fantastisch, want d'r zeen neet väöl vereiniginge in Nederland die 'n eige laan höbbe. Dus e paar kier op en neer renne en geer weurt hiel muzikaal. Let mer op. Veer gaon beginne. Wow. Ich zit in de badkamer. Veer gaon twee stökker same speule mit de blokfluitertjes. Hie staon ze allemaol. Ze mótte örges beginne. Euver 'n aantal jaore zitte ze in 't grote harmonieorkes. Jao, hè? Klop toch, hè? Zijn jullie zenuwachtig nu? Nee, jullie moeten zenuwachtig zijn. En als jullie heel goed gespeeld hebben, krijgen jullie daarna een goed glas bier. Ook al niet. Veer gaon same mit de blokfluitertjes de recorder rock speule.